Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, ehón Ar Vision hóboror surhi. Militari ókkole dhahati goré Rohingyar gór ókkolor sásamana. Bout gór edde duan ókkol luksan óiye Butidong Fuimalit atikka oin dóri. Naicapurot militari ókkole farar maincóre beizzot gorí goijjé malsamana lut. Arkanot modot foóñsaibar toiyari goré WFP ye. Rohingya nái hoi kitab nelaibo hoór Bormaye. Rohingyare modot goríbar át barar Perak Aldolor tonzime. Bidecor hóboror surhi. Mara bon goríbar zagat arekbar hámla goijjé fosimor Alepot. Truckot atikka zolede mal furi sairjon mara giyé Riyadot. South Sudanor koum hótom goráre tíya goráibolla court adde force olla aros goijjé insani hókkor tojrubakar ókkole. Gambiyar lidar Jamettú hámaka zaga foribo hoiyé UN e. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Mongdor uttore Salifalongor Doinfarat militari ókkole goli Rohingyar sásamana ókkol báñgi suri gommín dhahati gorí loizargói hoiyé farattú. 13 tarikor din binna 8 baze militari ókkole ai iskulor muúntu gáñthi búa garai góror bútottu beçiyan ókkol nelai di ek zagat dola gorí rakí militari ókkole górot goli sásamana ókkol lut gorí loigiyé goi de yíano hoiyé. Dhahati gorí baade farar mosídot goli binnar bát hái háñzinna 5 baze cóñço gozibilor uzu giyói. Militari nilizai farar maincé mosídot zai saiyerar Kuran Córif adde onno sásamana ókkol báñgasura lot faiyé de yíano hoiyé. Butidong Fuimali 13 nombor rekuwat aijja fuañitta atikka oin dóri 10can gór, nouwan duwan adde duizon gurafuain furi giyé goi de yían farattú hoiyé. Kobir Ahmodor górot gurafuain duizon górot accíl de héntu ekzon oinot furi fúañti fúañti mara zai, arekzon zohóm faiyé buliyó hoiyé. Fura giyói de gór hín óiye de Kobir Ahmod, Muhammod Hasan, Romuya, Lobeda, Foiyas, Abuya, Korimulla, Ali Ahmod, Halu adde arekkán góror girósor forisó aijjó faa no za. Gelde hailla 200 foijjonto militari takot loi Naicapuror Niyarbilot goli farar duan ókkol báñgi felai, hosúri sára Rohingya ókkolore mara dóra gorí ar hodúnore dóri loigiyói. Militari ókkole binna 11 baze loti góre góre goli muúntu lot faiyé de híbare mara dóra gorí baade beçiyandor góttu nelai di Naicapurottu malsamana yó dhahati goijjé. Binna hosúri sára tinzon Rohingya adde duñijja tinzon Rohingyare dóri loigiyé goi. Dóri loigiyé goi de héntu binna dóri loigiyé goi de hítarare eri diyé. Ar hodúnore osinno zagat loigiyói. Arkanot mamla ói baade loti honó kisimor mododor dhai ókkolore golito nodi tíya gorai rakí baade ehón WFP ye aidde 17 tarik loti Arkanot modot foóñsaibolla toiyari gorér buli WFP r elannama mozin zana giyé. Aidde 17 tarik loti 24 tarik foijjonto WFP ttu soil, tel adde dhail ókkol adde oinno hánar jinis lage de hín modot goríbo buliyó hoiyé. WFP ye modot goríbar toiyari loiyé de híanore Islamic Religious Affairs Council e istekbal goijjé. Arkanot Rohingya ókkolore insaniyoti sára zulum gorí koum furai felaidde thaimot foijjonto hínore no tíya gorai Bormar koumor bútore Rohingya koum nái hoi kitab nelaibolla toiyari gorér buli Bormar dormo adde rosomor ministrir torfóttu hoiyé. Kitab híba nelaibar cót dec bidecor elomdar ókkole lekkíl de hítarar hotá yó rakíbo buli hoiyé, ziín golottín loi duniyare sók bandibo de hían honíkkar ozana no. Rohingya ókkol Arkanor wotoni koum de híyanor házar sobut ókkol asé, zinore Bormaye inkar gorat táikke. Arkanot háito no fai, táito no fai, duk fade Rohingya ókkolore modot goríbolla Malaysiar Perakot asé de aldolor tonzim The Perak Farmers Organization-or zimmadare ham cúru goijjé buli hoiyé. Ailla ókkole duk gorí hamade héntu duk fade Rohingya ókkolore modot goríbolla át baraiyé buli Perak Farmers Organization-or zimmadar Datuk Nazrik Ismaile hoiyé. Bidecór hóbor. Fosimor Alepore kobza goríbar ahéri thaim foijjonto Siriyar hókumotor fors ókkole arekbar nuwa gorí bom marat accíl, ziyanor zoriya dhor bari zai fana ói giyé goi de cóorottu. Hamla bas adde aam manúic ókkolottu dái zaga foijjé. Saudi Arobor Riyadot buidbare binna zolede mal asé de trak ekkán atikká fotót furi elakar manúic ókkol tán fai giyé goi, zere hom az hom sair zon manúic mara zai, aró beca beci manúic ókkol zohóm faiyé de híyan Saudi Gazettor riport mozin zana giyé. Eksiden híba ekkán zolede malor trak adde diyan furede mal loi zade trakor mazé óiye buli aam defair torfóttu zana giyé. South Sudanot goredde Rwandar dhoil jenosaidore fura duniyar takot loi tíya gorai faribó, zodi fura South Sudanot 4000 loti mozbut takot wala fors ókkol zolti diyore zulum ottisar goredde hínore insafolla ekkán adalot toiyar goredde óile, ziyan UN-or insani hókkor komisonor zimmadare buidbare hoiyé. Gambiyar opozicon lidar Adama Barrow vuthot ziti baade pawar gosi loi fare fán. Gambiyar lidar Yahya Jammehttú Januarit híbar pawaror miyad furaibó de thaimot lami zaga foribó buli UN-or West Africar nomaindaye hoiyé. Lekin Jammehor 5 bosóror miyad Januari 19 tarikot furai pawarot no tákileyó ofisot híbar aini hók baki tákibo buli Mohammad bin Chambase hoiyé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.